פיין, איז מען קומט נענטער צו תשעה באב, איז איז דא א אינטערעסאנטע סוגיא וואס איך וויל אביסל אדורך טון מיט דעם עולם, און כ'האב דא געגעבן צעטלעך מראה מקומות, אפשר מ'וועט upload ן שפעטער צו די צו די group, און די נושא איז אז תפילין אויף תשעה באב, so תשעה באב איז אינטערעסאנטע מעשה. ס'דא טעג וואס מ'גייט תפילין, ס'דא טעג וואס מ'גייט נישט קיין תפילין. און תשעה באב, מ'דאווענט שחרית אן קיין טלית און תפילין, און נאכדעם ביי מנחה לייגט מען טלית און תפילין. און די שאלה איז, וואס איז די מין מאדנע מעשה? פארוואס אזוי, מיט אהין מיט אהער? דארף אביסל פארשטיין וואס די גאנצע זאך דא איז. און די אמת איז, אז טראכסט א מינוט, וועסט זען נאך אינטערעסאנטע זאך. מ'זיצט אויף די floor ביי שחרית, נאך ביי מנחה זיצט מען נישט אויף די floor. פארוואס זיצט מען אויף די floor ביי שחרית? פארוואס זיצט מען נישט אויף די floor ביי מנחה? וואס איז די מין מעשה דאס? איז לאמיר אנהייבן פון די גמרא. okay? לאמיר אנהייבן פון די גמרא און we'll make make our way from there. זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, די גמרא אין סוף תענית, כל מצוות הנוהגות באבל נוהגות בתשעה באב. אז יעדע מצוה וואס איז נוהג ביי אבל, א אבל האט געוויסע חיובים, האט געוויסע זאכן וואס ער דארף טון, למשל, יא נישט למשל, דהיינו, אסור באכילה ושתיה, טאר נישט עסן, טאר נישט טרינקען, וואס דאס האט גארנישט מיט אבילות, אבער מען רעדט שוין, בסיכה בנעילת הסנדל בתשמיש המיטה, ואסור לקרות בתורה ובנביאים ובכתובים, so ער טאר נישט רחיצה, סיכה, טאר זיך נישט וואשן, א אבל, טאר זיך נישט זייפן, מיט מיט זייף, מיט oils, מיט פארשידענע אנדערע זאכן, בנעילת הסנדל, טאר נישט טראגן קיין שיך, תשמיש המיטה, און אסור, מען טאר נישט לערנען, נישט לערנען, נישט תורה נביאים וכתובים, לשנות במשנה, במדרש, בתלמוד, מדרש, הלכות ואגדות. פיין, דאס איז אזוי, די ערשטע הלכה איז, אז יעדע זאך, יעדע חיוב וואס א אבל איז מחיוב צו טוהן, איז מען מחיוב צו טוהן אויף תשעה באב, וועגן דעם איז פשט אזוי, לאמיר זאגן בעסער, כל מצוות הנוהגות באבל, און בעצם ס'שטייט נאר איסורים, יא, וואס ער טאר נישט טוהן, ער טאר נישט סיכה, רחיצה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, און ער טאר נישט לערנען. פינף זאכן. יעצט, אין די משנה איז דא איז דא איז דא אזא מחלוקת. אין די משנה איז דא א מחלוקת צו מ'איז חייב בכפיית המיטה. so ס'איז דא נאך א חיוב ביי ביי א אבל, און דאס איז די חיוב פון כפיית המיטה. דאס כפיית המיטה מיינט אז ביי א אבל אינדערהיים דארף מען איבערדרייען אלע בעטן, און מען טאר נישט זיצן אויף מען טאר נישט זיצן אויף א בעט, נארמאל מען דארף זיצן אויף א איבערגעדרייטע בעט, okay? נישט אויף א, נארמאל פלעגט מען זיצן אויף א בעט, איז א אבל זיצט נישט אויף די floor, ער זיצט אויף א איבערגעדרייטע בעט, כפיית המיטה, דאס מיינט כפיית המיטה, די שאלה איז צו תשעה באב דארף איז אויך נוהג כפיית המיטה, ס'איז מחלוקת רבי יהודה און חכמים, רבי יהודה זאגט יא, די חכמים זאגן נישט. אמרי, לאמיר זען אינעווייניג. רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה ולא הודו לו חכמים. די חכמים זענען נישט מסכים צו רבי יהודה. די חכמים האלטן אז מען דארף נישט קיין כפיית המיטה אויף תשעה באב. תניא, אמרו לו לרבי יהודה, האבן די חכמים געזאגט פאר רבי יהודה, לדבריך, לויט דיך, אז דו האלטסט אז תשעה באב דארף מען זיצן אויף א איבערגעדרייטע בעט, עוברות ומיניקות מה תהא עליהן? וואס וועט זיין מיט עוברות ומיניקות? עוברות ומיניקות קענען נישט זיצן אויף א איבערגעדרייטע בעט פאר 24 שעה, און ממילא וואס וואס טוסטו מיט זיי? אמר להם, בסדר, אף אני לא אמרתי אלא ביכול, איך האב עפעס גערעדט וועגן עוברות ומיניקות? איך האב גערעדט פאר דעם וואס קען. איז קום איז איז פיין. תניא נמי הכי, מודה רבי יהודה לחכמים שאינו יכול. אז רבי יהודה איז מודה צו די חכמים אז עוברות ומיניקות זענען פטור פון כפיית המיטה. און מודים חכמים לרבי יהודה ביכול. איז א funny גמרא. איז אויב אזוי מאי בינייהו? פשט אזוי, כולי עלמא מודה עוברות ומיניקות זענען פטור פון כפיית המיטה. כולי עלמא מודה אז איינער וואס איז נישט קיין עוברות ומיניקות איז מחויב בכפיית המיטה. נו, מאי בינייהו? זאגט די גמרא, איכא בינייהו שאר מיטות, כדתניא, כשאמרו לידי כפיית המיטה לא מיטתו בלבד הוא כופה אלא כל המיטות כולן הוא כופה. אז די הלכה איז ביי כפיית המיטה ביי א אבל איז נישט נאר זיין בעט דארף מען איבערדרייען, אלע בעטן אין די גאנצע הויז, נישט קיין חילוק צו ער זיצט אויף דעם צו זיצט נישט אויף דעם, קומט אריין א אבל אינדערהיים, אלע בעטן, אלע בענקלעך, אלץ איז איבערגעדרייט. די הלכה, דאס איז א שאלה. איז פשט אזוי, לאמיר מאכן א סיכום ווי מען שטייט דא, לויט ווי די גמרא האלט דא יעצט. בין חכמים ובין רבי יהודה ביידע האלטן אז עוברות ומיניקות קענען זיצן נארמאל אויף א בענקל. בין חכמים ובין רבי יהודה ביידע האלטן אז איינער וואס איז נישט קיין עוברות ומיניקות דארף זיצן אויף כפי דארף מאכן כפיית המיטה. וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז צו די אנדערע מיטות אינדערהיים דארף מען איבערדרייען אדער נישט. לויט די רבי יהודה יא, לויט די חכמים נישט. אמר רבא, הלכתא כתנא דידן ולא הודו לחכמים כל עיקר. רבא זאגט די גאנצע מעשה להדם, הייבט זיך נישט אן די גאנצע זאך. רבא זאגט די הלכה איז כתנא דידן, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, אז לא הודו לחכמים, אז רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה ולא הודו לחכמים, דאס מיינט אז לויט די חכמים, דהיינו די חכמים פון אונזער משנה, די הלכה איז אז כפיית המיטה איז נישט נוהג תשעה באב. תשעה באב קענסטו זיצן אויף א נארמאלע בענקל כאחד אדם, נישט נאר עוברות ומיניקות נאר יעדער איינער. און אזוי איז די הלכה. עס קומט אויס אז ווי די גמרא די סוגיא אין די בבלי ענדיגט זיך, איז דא א מחלוקת רבי און די חכמים צו תשעה באב איז נוהג כפיית המיטה אדער נישט, און די חכמים זאגן אז נישט, period. פיין. יעצט גיימיר צוריק צו step one א מינוט. די סוגיא האט זיך אנגעהויבן מיט די ווערטער כל מצוות הנהוגות באבל נהוגות בתשעה באב. so, יעדע זאך וואס איז נוהג ביי א אבל איז נוהג אויף תשעה באב. פיין. וואס זענען די הלכות פון א אבל? האט מען געזען פארשידענע הלכות איסורים וואס א אבל טאר נישט טון. פיין. יעצט לאמיר גיין צו די גמרא מועד קטן, וואס דארט איז הלכות אבילות, איז לאמיר זען וואס דארט שטייט. איז פון אלע איסורים אין א אבל, און אלע חיובים וואס א אבל דארף טון, און אלע איסורים וואס א אבל טאר נישט טון, איז דא אזוי, תנו רבנן. אבל, שלושה ימים ראשונים, ניין, לאזט זיך נישט. שלושה ימים ראשונים, אסור להניח תפילין. משלישי ואילך ושלישי בכלל מותר להניח תפילין. ובא פנים חדש אינו חולץ. פיין. איך וויל נישט דא ליינען די גאנצע גמרא, און וואס גייט מאכן א שטיקל א א מאכן א אריכות. אבער למעשה די הלכה איז אזוי. די גמרא מועד קטן דף כ"א זאגט אז א אבל טאר נישט לייגן תפילין. ס'איז א שאלה צו איז די ערשטע צוויי טעג אדער נאר די ערשטע טאג. למעשה די הלכה איז, די גמרא פסק'נט אז די ערשטע טאג, דאס מיינט די ערשטע טאג פון אבילות, די ערשטע טאג פון שבעה נאך די קבורה, איז אסור פאר אבל צו לייגן תפילין, ואחריתה כיום מר, ס'איז זייער א ביטערע טאג, און די יום מר טאר ער נישט לייגן קיין תפילין. פארוואס טאר ער נישט לייגן קיין תפילין? איז by the way דאס האט גארנישט צו טון מיט דעם אז א אונן טאר נישט לייגן תפילין, א אונן טאר סתם אזוי נישט טון קיין מצוות, א אונן איז נישט היינט געדאכט צווישן די די מיתה און די קבורה, איז דעמאלטס איז א מענטש האט א חיוב, איז א מענטש איז דעמאלטס א אונן, וואס די גדר פון אנינות איז וועלן מיר רעדן באלד, אבער א אונן חוץ פון דעם אז א אונן האט זייער אנדערע הלכות ווי א אבל. א אונן ער טאר נישט מקיים זיין קיין שום מצוה אין די תורה, ער טאר נישט מאכן קיין ברכה, דארף עסן אן א ברכה, אזוי ווי עשו אויפשטיין אן קישן די מזוזה, עסן אן מאכן א ברכה, ער דארף ער טאר נישט ליינען קיין קרישמע, דאווענען, גארנישט. אויכעט האט ער א איסור פון עסן בשר ויין, ער טאר נישט עסן בשר ויין, א אונן, א אבל מעג עסן בשר ויין וויפיל ער וויל, א אונן טאר נישט, יעצט אזוי. א אונן טאר נישט לייגן קיין תפילין פאר די זעלבע סיבה פארוואס ער טאר נישט דאווענען. אבער אונז רעדן מיר נישט פון דעם, אונז רעדן מיר נאך די קבורה. מ'איז צוריק געקומען, דער מענטש איז געשטארבן ביינאכט, קומען צופרי, מאכט א גרויסע לוויה, פון צופרי ביז דריי נאכמיטאג ביז די קבורה, איז דער אונן טאר נישט דאווענען, טאר נישט לערנען, טאר נישט מאכן קיין ברכות, טאר נישט זאגן קיין קרישמע, טאר נישט לייגן קיין תפילין, טאר נישט גארנישט טון. קומט דריי אזייגער, איז דעמאלטס זעצט ער זיך אוועק אויף די floor, ער עסט וויין, ער עסט פלייש, טוט זיך אויס די שיך, און דעמאלט טאר ער ווייטער נישט טראגן קיין תפילין. א איסור, ער טאר נישט טראגן קיין תפילין די ערשטע טאג. פארוואס? אחריתה כיום מר, ס'איז א ביטערע טאג. זאגט רש"י, וואס איז די ווארט? ווייל ווייל תפילין הייסט א פאר, פארך חבוש עליך, ואבל מעולל בעפר קרנו וראשו, א אבל איז איז פאר איז א קרוין, פאר איז א איז א תפארת, ס'איז א ס'איז א חשוב'ע זאך, און א אבל וואס זיין קאפ איז אים אין דער ערד און איז און איז טרויעריג און איז אנגעזעצט און איז depressed, און א אבל וואס אזוי וואס איז אזוי sad, אין זה פאר לתפילין, ס'איז נישט קיין כבוד פאר די תפילין, ס'איז נישט קיין כבוד פאר די תפילין אז איינער וואס איז ראשו ורובו און און ממש אין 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 אבילות אז אזא מענטש זאל גיין תפילין. פיין, איז ווי שטייען מיר דא? איז ווי שטייען מיר דא? איז שטייען מיר דא אז ס'דא א איסור פאר א אבל די ערשטע טאג פון אבילות צו טראגן תפילין. ס'איז אסור. by the way, איך האב איך האב א געוויסע נישט געשמאקייט ווען ווען ס'איז דא, איך מיין נישט אויפצורעגן מענטשן, איך ask your local rabbi, אבער ס'איז דא אמאל ווען מענטשן האבן ליב צו זיין פרומער ווי די אייבערשטער, און און פשט איז אז זאגסט איך קען נישט גיין קיין תפילין, איך האב נישט פארפאסט זיין מיין בר מצוה האב איך נישט פארפאסט קיין איין טאג תפילין, איך גיי יעצט פארפאסן תפילין, און ממילא איז מען טוט אן בצנעה. ס'איז א איסור דרבנן, פשט ס'איז אסור, ס'איז נישט פשט אז דו ביסט פטור, דו ביסט דעי, ס'איז אסור, ס'איז, ניין ס'איז אסור, נאכאמאל ס'איז אסור, ס'איז געפסקנט אין גמרא, ס'איז געפסקנט אין רמב"ם און אין שולחן ערוך און נישט קיין שאלה, ס'איז אסור מדרבנן צו גיין תפילין, מ'טאר נישט. און די וועג וויאזוי רש"י איז עס מסביר ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל רש"י אין סוכה איז עס מסביר אביסל אנדערש. דא זאגט רש"י די סיבה פארוואס ס'איז אסור איז ווייל א ווייל א אבל מעולל בעפר קרנו, ער איז אינגאנצן אין דער ערד, זיין גאנצע קרן, זיין גאנצע וקרנו וראשו, זיין גאנצע געזיכט, זיין גאנצע געשטאלט, זיין גאנצע מענטשהייט איז אין דער ערד, און ממילא נישט קיין כבוד פאר תפילין, ס'איז א זלזול אין תפילין. רש"י אין סוכה זאגט אז די סיבה פארוואס איז, איז ווייל ווייל ער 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 טאר נישט אנטוען א פאר אויף זיך. ס'איז צוויי אנדערע זאכן, יא. אויב דו ביסט א אבל טארסטו נישט אנטון קיין פאר, ווייל דו ביסט נישט קיין בן פאר. ס'איז צוויי זייער אנדערע, איז עס א איז עס א פראבלעם אין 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 אין, כ'וויל נישט זאגן די ווערטער גברא אדער חפצא, אבער אבער איז עס א פראבלעם אין די מענטש, אז פשט איז אז היות די מענטש איז א אבל און ער האט נישט קיין רעכט, אזוי ווי ער האט נישט קיין רעכט זיך אנצושמירן מיט זייף, ווייל דו ביסט נישט אין די position אז דו דו האסט נישט קיין רעכט זיך צו אנזייפן און זיך צו וואשן, און אין די same way טארסטו דיך נישט אנטביל'נען, דאס איז איין איין וועג פון עס אנקוקן, אבער דאס איז נישט רשי זאגט דא, דא זאגט רשי ס'איז נישט קיין כבוד פאר די תפילין. יהיה מה שיהיה, איז דא די צוויי אנדערע הבנות אין רשי, מ'דארף עס appreciate ן, אבער דאס איז נישט די point. די point איז אז ס'איז אסור פאר א אבל נאך די קבירה די ערשטע טאג צו גיין טביל'ן. פיין. Beautiful. יעצט, פיין. אונז האבן געלערנט כל מצוות הנהוגות באבל נוהג בתשעה באב. וואס איז one plus one? אז דא דא א א א א אבל טאר נישט גיין קיין תפילין, און וואס איז די מעשה מיט תשעה באב? זייער גוט. דאס דאס איז ווי די דא איז אונזער סוגיא. איז לאמיר זען די רמבן. זאגט די רמבן, איז די רמבן אין תורת תורת האדם, ס'איז א ספר וואס די רמבן האט געשריבן אויף אבילות און אויף די גאנצע אבילות והמסתעף, און ער רעדט דארט אויך שער הגמול איז דארט all the way צום סוף רעדט ער וועגן וואס איז נאכן טויט, אבער ער רעדט וועגן א חולה, אלע הלכות פון חולה, א חולה אויף שבת, פיקוח נפש, אלע די מיני זאכן, א גוסס, און אלע זאכן וואס האבן צו טון מיט מיתה און די מיני זאכן. Beautiful. זאגט דער הייליגער רמבן, ווען ער רעדט וועגן אבילות פון תשעה באב, number four, זאגט דער הייליגער רמבן, אין ענין כפיית המיטה, כפיית המיטה, האבן אונז געלערנט אין אונזער משנה רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה ולא לא חכמים, מה שמעינן? דלא מחייב בכפיית המיטה. איי, פרעגט דער רמבן, אף על גב דאי ממצוות הנהוגות באבל, ותניא כל מצוות הנהוגות באבל נוהגות בתשעה באב. באמבע קשיא, one plus one. אונז האמיר געזען אז כל מצוות הנהוגות באבל נוהגות בתשעה באב. פשט איז אז יעדע זאך וואס אבל איז אדער אסור אדער מחיוב צו טון איז נוהג אין תשעה באב. און אונז האמיר געזען אז כפיית המיטה, וואס וואס מיינט כפיית המיטה? כפיית המיטה מיינט אז א אבל דארף זיצן אויף א געדרייטע בעט. איז דאס א מצוה הנוהג באבל? איז א מצוה הנוהג באבל און ס'איז נישט נוהג בתשעה באב. זאגט דער רמבן, ההיא לענין מצוות לא תעשה הנהוגות באבל תניא. אבל מצוות עשה שבאבל, כגון כפיית המיטה אינו נוהג בתשעה באב. והוא הדין לעטיפת הראש, מיינט זיך לא משנה חייב בקריעה. זאגט די רמבן, אינטערעסאנטע חילוק, קוק אויף די list וואס די גמרא האט דיך געגעבן, די גמרא האט געזאגט אז כל מצוות הנהוגות באבל נוהגות בתשעה באב, און די גמרא האט געגעבן פינף זאכן, וואס זענען די פינף? רחיצה, סיכה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, און לערנען. די אלע זאכן זענען זאכן וואס א אבל טאר נישט טון. אבער זאכן וואס א אבל איז מחיוב צו טון, למשל, כפיית המיטה, איז מחיוב צו איבערדרייען און זיצן אויף איבערגעדרייטע בעט. אדער איז מחיוב צו מאכן עטיפת הראש, זיך ארום צו וויקלען די קאפ מיט א שמאטע. אדער וואס ער איז מחיוב צו, וואס איז די אנדערע זאכן וואס ער איז מחיוב צו טון? כפיית המיטה, עטיפת הראש און קריעה. זעט איר די אלע זאכן, קריעה by the way זאגט דער רמבן סתם extra credit, ס'קומט סתם אזוי נישט אריין. אבער דאס זענען אלע חיובים קום ועשה וואס א וואס א אבל איז מחיוב צו טון, דאס איז נישטא קיין חיוב. תשעה באב איז נישטא קיין חיוב צו טון בקום ועשה זאכן וואס א אבל איז מחיוב צו טון. והא ראיה כפיית המיטה, יא, beautiful, והא ראיה כפיית המיטה. כפיית המיטה איז מען נישט מחיוב צו טון, און פיין. זאגט דער רמבן פאר די זעלבע סיבה מסתברא דחיומא מצות תפילין בתשעה באב. איי, אבער תפילין איז פארקערט, תפילין איז א לא תעשה שבאבל, פשט איז אזוי, וואס האט מען געזען, תפילין מיינט אז דו טארסט נישט גיין תפילין טיש, א אבל די ערשטע טאג טאר נישט גיין תפילין, אזוי ווי ער טאר נישט סיכה, רחיצה, טאר ער נישט גיין קיין תפילין, און לכאורה תפילין איז נישט אין די category פון מצות עשה שבאבל, ס'איז אין די category פון מצות לא תעשה שבאבל, פרעגט דער רמבן, לכאורה איז אויב כל מצות איז נקז באבל נקז בתשעה באב, וואלט א אבל נישט געטארט גיין, וואלט תשעה באב נישט טאר גיין קיין תפילין. אף על גב די מצות עשה באבל, כיוון דבאבל לא מצוי ביה אלא יום ראשון דאבילות, לא חמר תשעה באב טפי מיום שני דאבל. וברייתא, מצוות הנקז באבל, כל שבע קטנה. ופרישא קא מפרש לי, רחיצה, סיכה, ניסן, תשמיש, דברי תורה. זאגט דער רמבן א מורא'דיגע זאך, זאגט דער רמבן, איי תפילין איז א מצוה לא תעשה באבל, זאגט מען א אבל מעג גיין תפילין. אבל מעג גיין תפילין. א אבל טאר נישט גיין תפילין די ערשטע טאג. ס'דא זיבן טעג אין שבעה. ס'דא זיבן טעג אין שבעה. זעקס, six out of seven מעג ער גיין תפילין. איז כל מצוות הנהוגות באבל, ווער האט דיך געזאגט וועלכע טאג ס'מיינט? ס'איז מסתבר אז ס'מיינט אלע אלע זיבן טעג. דאס אז א אבל טאר נישט גיין יום ראשון, בסדר. אבער די אבילות אין תשעה באב איז נישט די אבילות פון יום ראשון, ס'איז די אבילות פון אלע אנדערע טעג. זאגט דער רמבן איך האב א אפענע ראיה צו דעם. כ'האב צוויי ראיות. איין ראיה איז, אז ווען ער זאגט די כלל כל מצוות הנהוגות באבל נוהגות בתשעה באב, האט ער דיך געגעבן א list. וואס איז געווען די list? ער האט דיך געגעבן א, פארוואס פארוואס געבט ער דיך א list? קענסט דיך ענדיגן אן א list. זאג, כל מצוות הנהוגות באבל נוהגות בתשעה באב, period. און אונז וואלט מען שוין געמאכט אויב קומט אליין אז ס'מוז זיין נאר מצוות. לא תעשה נישט עשה, ווייל אונז וואלט מיר געוואוסט כפיית המיטה, וואלט מיר אליין געמאכט די חילוק אז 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 קום ועשה איז מען נישט מחיוב צו טון, און שב ואל תעשה איז מען יא מחיוב צו טון, און און whatever, לא תעשה און עשה, און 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 דאס, פארוואס דארף ער אויסרעדן? ער דארף אויסרעדן ווייל ער וויל דיך זאגן אז דווקא די זאכן וואס זענען נוהג אלע זיבן איסור, דאס איז נוהג בתשעה באב, נישט נישט תפילין ביום ראשון. זאגט דער רמבן איך האב נאך א ראיה. און די אנדערע ראיה איז א מורא'דיגע beautiful ראיה. קוק אריין צוריק נאכאמאל אין number two. number two שטייט אזוי, all the way צום סוף, תנו רבנן. אבל שלושה ימים ראשונים אסור במלאכה. ואפילו עני המתפרנס מן הצדקה. מכאן ואילך עושה בצנעה בתוך ביתו. אז די הלכה ביי אבל איז אז די ערשטע דריי טעג אין שבעה אפילו האט נישט קיין ברויט צו עסן טאר ער נישט ארבעטן. so אבל די ערשטע דריי טעג טאר נישט ארבעטן. פון נאך די דריי, פון day four און ווייטער, אויב האט ער נישט וואס צו עסן, קען ער בצנעה בתוך ביתו מעג ער ארבעטן. פיין. יעצט, תשעה באב, די הלכה איז אז ס'ווענדט זיך במקום שנהגו. אז מעיקר הדין מעג מען ארבעטן אויף תשעה באב, נאר מקום שנהגו אז מ'ארבעט נישט טאר מען נישט ארבעטן. פשט איז אז מדינא מעג מען ארבעטן תשעה באב. זאגט דער רמבן, קוק אליין. איז אויב אויב די אבילות פון תשעה באב איז אן אבילות אין די ערשטע טאג שבעה, די ערשטע טאג שבעה טאר מען נישט ארבעטן אפילו אן איין וואס האט נישט וואס צו עסן, איז מיט דעם אז מעיקר הדין איז מותר צו ארבעטן אויף תשעה באב, איז א ראיה אז תשעה באב האט א דין פון די פערדע טאג שבעה, די פערדע טאג שבעה מעג מען גיין תפילין. איז beautiful. וואס? ווארט. ווארט. העשי איז אין די zone, אבער למעשה, העשי איז אריינגעקומען אין די zone פינף מינוט שפעט. פיין. איז גייען מיר דא, איין מינוט, איז ווי זעמיר דא? ווי זעמיר דא? ווארט א מינוט, ווארט א מינוט. זאגט דער רמבן, ענדיגט ער צו די שטיקל דא, זאגט דער רמבן, הלכך, תפילין דלא מצוי באבל אלא ביום ראשון בלבד, תפילין וואס איז נאר אסור פאר אבל אויף די ערשטע טאג, חייב בהן בתשעה באב, איז מען יא מחיוב אין תשעה באב, ונותן תפילין ביד ובראש, מען טוט אן תפילין של יד, מען טוט אן תפילין של ראש, פארוואס זאגט ער תפילין של יד און תפילין של ראש, סלקא דעתך אמינא, נאר וואס, כ'ווייס נישט, אבער נותן תפילין ביד ובראש, שלא ראוי לבטלו משום מצוות אבלות ישנה אלא ביום ראשון של אבילות בלבד, דקתני בחריסי קומי. איין מינוט, לאמיר לאמיר דא פארשטיין וואס דער רמבן זאגט. דער רמבן זאגט אזוי, מען דארף דאס גוט פארשטיין. דער רמבן זאגט אזוי, אז ס'איז דא א איסור אז א אבל טאר נישט לייגן תפילין די ערשטע טאג. דאס איז א מצוות לא תעשה שבאבל. און אונז האמיר געזען אין די גמרא אז אלע מצוות לא תעשה שבאבל איז מען מחיוב אין תשעה באב. זאגט דער רמבן אבער איך האב א ראיה פון די גמרא מיט דעם אז אויף תשעה באב מעג מען ארבעטן, און א אבל די ערשטע דריי טעג טאר נישט ארבעטן, איז האב איך א ראיה פון די גמרא אז די אבילות פון תשעה באב איז די אבילות פון די פערדע טאג, און אויב אזוי די פערדע טאג איז מען מחיוב צו גיין תפילין, און על כל פנים ס'איז נישט אסור צו לייגן תפילין, איז אויב אזוי דאס נישט קיין מצות לא תעשה שבאבל, איז אויב אזוי אויף תשעה באב איז נישטא קיין שום סיבה אז מ'זאל נישט גיין קיין תפילין. פיין, איז למעשה איז מען לויט די רמבן און די רשבא ברענגט די גאנצע דרשה, און די ריטבא ברענגט די גאנצע דרשה, און די ראש און די רן און פארשידענע אנדערע ראשונים, לויט די מהלך, לויט די מהלך פון די רמבן, איז תשעה באב גלייך ווי any נארמאלע טאג און מען דארף גיין תפילין כאחד האדם. פיין. און בעצם, די מקור איז שוין א תשובת הגאונים, אפאר הונדערט יאר פאר, יא די רמבן איז אין ספרד, אין וואס אין די twelve hundreds, דא האסטו א תשובת הגאונים דריי דריי הונדערט יאר פריער אין בבל, וואס דאס איז בעצם אייביג ווען ס'איז דא א תשובת הגאונים איז עס א מורא'דיגע source, ווייל דאס איז די גאונים האבן א ריזיגע סמכות, איז דא האסטו א תשובה פון רבי ששון הגאון, בתשעה באב גופו מותר להניח תפילין, מען מעג לייגן תפילין, וואס הייסט מען מעג? ס'איז נישט אסור, ווייל ס'איז דא א איסור פון א אבל אז א אבל טאר נישט גיין תפילין, תשעה באב מעג מען גיין תפילין, פארוואס דא כבר אמרינן אבל מותר להניח תפילין, ומה אבל דאבילות חדתא וליבו מרור על מתו, א קל וחומר, א נייע אבילות, יענער איז געשטארבן 48 שעה צוריק, 48 יאר צוריק, שעה צוריק איז יענער געשטארבן און איך מעג שוין יעצט גיין תפילין, אפילו ער איז מרור על מתו אויף א געפערליכע אופן, אפילו הכי זאגט מען אז ער איז חייב. איז תשעה באב די אבילות עתיקי, תשעה 1951 יאר, כ'מיין 51, אפשר 52, ודרשנו בבא קמא שנה, איז אלטע מעשה, על אחת כמה וכמה שחייב להניח תפילין. און אזוי פסק'נט תוספות. און אזוי פסק'נט די מחבר. שולחן ערוך, סימן ל"ח, אין הלכות תפילין, בתשעה באב חייבים בתפילין. און ווען ס'שטייט חייבים בתפילין מיינט עס אז חייבים בתפילין אזוי ווי יעדע נארמאלע דינסטאג. און דארפסט אריינקומען אין בית מדרש און לייגן תפילין שחרית מיט א הויכע ברכה, און איינער וואס נישט איז מעיד עדות שקר ווען ער ליינט קרישמע, מ'טאר נישט ליינען קרישמע אן תפילין. און ווען אויב מ'איז מחיוב צו לייגן תפילין נישט no excuses, דארף מען לייגן תפילין ווי א נארמאלער מענטש. און אזוי האבן מיר געזען, מיר האבן געזען דער רשב"א, דער ריטב"א, עס קומט אלץ פון די רמב"ן, דער רא"ש פסק'נט אזוי, דער ר"ן, עס האט תשובות הגאונים, תוספות פסק'נט אזוי, ווער נישט? פיין. איז דאס גיבט די דין פון תשעה באב א נארמאלע נארמאלע חיוב תפילין. זאגט די הייליגע ראב"ד, ס'איז א תמים דעים, זאגט די ראב"ד אזוי, ער רעדט ערשט וועגן פורים, נאכדעם זאגט ער אזוי, תשעה באב אסור בתפילין, טאר נישט לייגן קיין תפילין תשעה באב, כך כתב הגאון, אזוי זאגט די גאון, ווער דער גאון איז איך בין נישט קלאר, ווייל בדרך כלל ווען מען זאגט גאון סתם מיינט עס רב האי גאון, אבער איך מיין ס'איז דא בפירוש'ע תשובות רב האי גאון אז מען דארף יא לייגן תפילין תשעה באב, סאו איך ווייס נישט ווער דער גאון איז. כך כתב הגאון, מי שערב לו הדבר יעשה כמותו, דער וואס איז אים חשוב און ריכטיג זאל אויך אזוי טון, כי אני מעולם לא הנחתי בו, איך האב מיין לעבן נישט געלייגט תפילין אויף תשעה באב. ויותר טוב לשים אפר מקלה בראשו, בעסער דו ווילסט עפעס לייגן אויפן קאפ, לייג לייג אש אויפן קאפ, ס'איז תשעה באב, ס'איז דו ווילסט לייגן א פאר אויפן קאפ אויף תשעה באב, השם ירחם, איך האב קיינמאל נישט געלייגט. און וואס? יא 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 יא, איין מינוט, ס'איז א צווייטע שמועס. איז אזוי, און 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 די כלבו, די אבודרהם, די דרכי משה, זיי אלע ברענגען דאס. זיי אלע ברענגען די ראב"ד אז, וואס זאגט ער? וואס איז זיין לשון? אסור להניח, אסור בתפילין. תשעה באב איז אסור בתפילין. און דער רא"ש, דער רא"ש ברענגט די רמב"ן, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, די רמב"ן, און ער נעמט אן אזוי, אבער ער ברענגט זיין רבי, זיין רבי, די גרויסע מהר"ם ראטענבערג, דאס איז דער רבי פון אלע רביס אין אשכנז, איז דער רא"ש ברענגט דעם מהר"ם ראטענבערג זאגט אזוי, ורבינו מאיר, כתב, ונראה דבתשעה באב אין להניח תפילין. פארוואס? כמו ביום הראשון דאבל, דאין יום מר יותר ממנו יום קבוע בכי' לדורות. זאגט די מהר"ם ראטענבערג ווי קענסטו, אונז האבן געזען די גאונים זאגן אז אויב איינער איז געשטארבן 48 שעה צוריק איז ער מחיוב צו לייגן תפילין, קל וחומר, תשעה באב, תשעה באב איז א אלטע מעשה, זאגט די מהר"ם ראטענבערג וואס איז מין אלטע מעשה? תשעה באב איז די ערגסטע טאג אין די יאר, עס איז א יום בכי' לדורות, ווי קען מען לייגן תפילין תשעה באב? אויב די גמרא זאגט אז די סיבה וואס א אבל יום טוב ראשון יום ראשון טאר נישט לייגן קיין תפילין איז ווייל ס'שטייט אחריתה כיום מר, דאס איז א ביטערע טאג, אחריתה כיום מר איז דען נאך דא אזא ביטערע טאג ווי יום שנשרף בו בית אלוקינו? און דאס איז דאך א, מען זיצט, עס איז ממש די גרעסטע מין אבילות וואס איז שייך, ווי קען מען לייגן תפילין? זאגט די מהר"ם ראטענבערג עס איז אסור, זאגט דער רא"ש, יאך זאג, אפשר שדוחק למצוא סמך למנהג אשכנז. פשט אזוי, די מנהג אשכנז איז אז מען גייט נישט קיין תפילין תשעה באב. יא, דאס זעסטו דא מניה ביי פון די פון די רא"ש, יא. ווען די רא"ש וויל וויל כאילו אוועק מאכן דאס די מהר"ם ראטענבערג זאגט, זאגט ער אז דאס איז פארענטפערט. פשט, און איך acknowledge אז די מנהג טאקע אין אשכנז איז אז מען לייגט נישט קיין תפילין, אבער דאס אז דו זאגסט יום בכיה לדורות דאס איז נישט אמת. מנהג. בעומק איז די רמב"ן זיכער גערעכט אז אז די און און אזוי ווי די רמב"ן האט established מיט ראיות ברורות אז די אבילות אין תשעה באב איז אבילות אין די פערדע טאג נישט די אבילות פון די ערשטע טאג אזוי איז מוכרח אין די גמרא. איי פארוואס זאגט די מהר"ם ראטענבערג אחריתה כיום מר? דוחק עצמו למצוא סמך למנהג אשכנז. אבער למעשה די מרדכי און אנדערע תלמידים פון מהר"ם ראטענבערג ברענגען אלע די מהר"ם ראטענבערג אז די מהר"ם אוסר להניח תפילין אויף תשעה באב. און דער רוקח, רוקח איז גרויס אשכנזי, איז דער רוקח זאגט, תשעה באב אין מעטפין, מען טוט נישט אן קיין ציצית, על שם ביצה אמרתו, וואס דאס איז א מדרש, די מדרש זאגט אז די אייבערשטער האט צעריסן זיין בגדי מלכות, האט די אייבערשטער צעריסן און וועגן דעם תשעה באב, עס קוקט מען פריער, די מהר"ם ראטענבערג האט געזאגט אז אין אשכנז לייגט מען נישט קיין טלית אויכעט, און אויב איינער ברענט אים ממש מורא'דיג שטארק גייט ער א טלית קטן, ער גייט נישט קיין טלית גדול. מען איז נישט געגאנגען קיין טלית קטן טלית גדול אין אשכנז אלס ביצה אמרתו, די אייבערשטער האט צעריסן זיין בגד, און ממילא איז נישט דא קיין ציצית און נישט קיין תפילין אויף תשעה באב. ולא תפילין זאגט דער רוקח על שם השליך משמים ארץ תפארת ישראל. קען זיין ווען ער רעדט וועגן, זייער שיין, השליך משמים ארץ תפארת ישראל, ער רעדט וועגן די פאר. און נותנים אפר מקלה בראשיהם, דאס וואס דער ראב"ד זאגט, אויב דו ווילסט עפעס לייגן אויפן קאפ לייג אפר מקלה, אזוי זאגט דער רוקח הלכה למעשה. דער רוקח זאגט אז מען זעט אז אז תשעה באב לייגט מען נישט קיין ציצית מען לייגט נישט קיין תפילין. אזוי זאגט די סמ"ג פון די בעלי התוספות, להניח תפילין יש שנמנעים מפני שנקראו פאר, אף על פי שאבל ביום השני מותר להניח תפילין, אבער מיט דעם אלעם איז דא יש נמנעים, און די יש נמנעים האלטן, על כרחך, די יש נמנעים האלטן אז די אבילות אין תשעה באב איז אחרית כיום מר, אין מר יותר ממנו. איז אונז שטיי מיר דא, האבן אונז פון איין זייט די רמב"ן און די רשב"א און די ריטב"א און די ר"ן. און די ראש, וואס אלע זאגן אז מען איז מחיוב צו לייגן תפילין אויף תשעה באב כאילו ס'איז א נארמאלע טאג און אזוי געפסק'נט אין שולחן ערוך. און נאכדעם איז דא די ראבד, און די ראבד ברענגט א גאון, וואס אונז האבן נישט, איך ווייס נישט צו ס'איז דא, און די ראבד, די מהר"ם ראטענבערג און זיינע תלמידים, און די רוקח, און די סמג, וואס אלע זאגן אז מען גייט נישט קיין תפילין תשעה באב. פיין. די רמב"ם איז זייער אינטערעסאנט. די רמב"ם זאגט אזוי, די רמב"ם רעדט אלע הלכות אין תשעה באב, נאכדעם זאגט ער, איינער קורא מיט דעם מיט יענץ, און מקצת החכמים נוהגין, ס'דא חכמים וואס פירן זיך שלא להניח בו תפילין בראש, ס'דא אזא מנהג חכמים אז זיי לייגן נישט קיין תפילין של ראש. יעצט דא דא צוויי זייער אפענע שאלות דא. אה, איין מינוט, אה, משה חיים זאגט א חשוב'ע זאך. ווארט א מינוט. דא צוויי זאכן מ'דארף מעורר זיין. ערשטנס, וואס איז דיין opinion? וואס האלטסטו? דו האלטסט אז מ'גייט, דו האלטסט מ'גייט נישט? מה נפשך? דו האלטסט אז מ'גייט, זאג מיך אז מ'גייט. אדער הכוונה, אבער דו האלטסט מ'איז מחיוב צו גיין, וואס ברענגסטו מיך מקצת חכמים נוהגין? וואס מיינט דאס? אויב דו האלטסט מ'איז מחיוב צו גיין, ברענג מיר נישט קיין מקצת חכמים נוהגין. דער רמב"ם ברענגט כמעט קיינמאל נישט קיין מנהגים. מ'דארף דאס פארשטיין, מ'דארף, מ'דארף, יעדע ספר דארף מען לערנען, אמאל איז דא איינער וואס געבט דיך א variety פון מנהגים. רמב"ם טוט נישט אזא זאך, ער ברענגט נישט קיין מנהגים, און נישט קיין רמ"א, די רמ"א וועט דיך ברענגען א מנהג אשכנז, א מנהג פוילן, דער רמב"ם ברענגט נישט קיין מנהגים. און אויב דער רמב"ם זאגט מקצת חכמים נוהגין, עפעס וויל ער דא זאגן. יעצט, אויב דו האלטסט אז אזוי איז די הלכה, זאג מיך אז מ'זאל נישט לייגן קיין תפילין. און בכלל, וואס איז די מין של ראש ביזנעס? איין זאך ווייס איך יא, איך פארשטיי יעצט פארוואס דער רמב"ן פריער זאגט אז תשעה באב איז מען מחיוב צו גיין מניחים תפילין ביד ובראש, אזוי זאגט דער רמב"ן אין תורת האדם, יעצט ווייס איך שוין וואס ער וויל פון די יד ובראש, ווייל דער רמב"ם זאגט אז מקצת חכמים נוהגין שלא בראש, איך ווייס נישט וואס איז וועגן די יד, על כל פנים, זאגט דער רמב"ן אז ניין, תשעה באב האט מען געגאנגען שיד של ראש נישטא קיין מעשות, על כל פנים וואס וויל דער רמב"ם? איז דער רב המגיד, וואס דאס איז די ערשטע זאך אייביג נאטירליך מען קוקט אין רב המגיד אויפן פלאץ, זאגט דער רב המגיד וואס מיינט עס? פירוש, סברת רבינו שרשאי אדם להניח תפילין בתשעה באב. ברענג שער הימים. שיטת הרמב ם איז אז תפילין תשעה באב איז נארמאל מחיוב. אלא שמקצת חכמים נוהגין שלא להניחם. ס'איז דא אזא מנהג פשט אזוי. זאגט ער פארוואס שאם היה דעתו שאסור להניחם לא היה כותב כן אלא שדעתו כמו שכתב כן הוא עיקר. זאגט דער רב המגיד אז ס'מוז זיין אז דער רמב ם האלט ווי אלע אנדערע ספרדים ווי דער רמבן דער רשב"א דער ריטב"א ווי אלע אנדערע און וואס זיי זאגן אז מ'איז מחיוב צו גיין תפילין. פארוואס? ווייל אויב נישט זאג מיך זאג מיך אז ס'איז אסור. so זאגסט מיך נישט אז ס'איז אסור. אויב זאגסט מיך נישט אז ס'איז אסור מסתם האלטסטו אז ס'איז מותר. יעצט אונזער אונזער פערספעקטיוו פון חייב חייב און אסור, אונז האבן נאר צוויי options עכט ביי אונזער קאפ, תפילין. היינט איז מען מחיוב צו גיין תפילין אדער איז אסור צו גיין תפילין? נישטא קיין middle ground. אונז גיימיר discover ען דא, און בכלל מען דארף אמאל געבן א נאך א ריזיגע אנדערע שמועס וועגן תפילין, אז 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 ס'איז נישט אזוי black and white. יעצט על כל פנים וואס שטייט דא איז אזוי. דער רב המגיד זאגט אז דער רמב ם האלט נישט אז ס'איז אסור צו גיין תפילין אויף תשעה באב. פארוואס? ווייל ווען יא זאג מיך דאס. און דו זאגסט מיך דאך עס נישט. דו פארציילסט מיך א מנהג וועגן מקצת חכמים. מקצת חכמים נישט אזוי זאגסטו מיך אז מ'טאר נישט גיין קיין תפילין ווייל ס'איז אחריתו כיום מר. right? איז על כרחך דער רמב ם האלט אז מותר. און by the way וואס מיינט מותר? למעשה אונז גיימיר translate ן. וואס מיינט מותר? מותר מיינט א מצוה. יא מצוה. מותר מיינט אז מ'איז מחיוב צו גיין תפילין. איז לויט דער רב המגיד האלט דער רמב ם מ'דארף גיין תפילין תשעה באב. נו זאגט ער ס'דא עפעס א מקצת חכמים וואס קען זיין מ'קען נישט מוחה זיין אויף זיי ווייל למעשה זיי טוען א ערליכע זאך ס'קומט פון קלאגן אויפן חורבן, איז לאמיר זאגן אין למחות בידם, ס'איז א מנהג פון חשוב'ע הייליגע אידן וואס זענען זייער דבוק אין גלות השכינה. למעשה אבער, מען מוז נישט אזוי לערנען די רמב ם, ווייל מען קען דאך פרעגן כנל, אזוי ווי אונז האמיר געפרעגט, אז אויב די רמב ם האלט טאקע אז ס'איז אז אז מען מעג גיין תפילין, וואס ברענגט ער מיך אזא מין מנהג? וואס ווילסטו? נאכאמאל, למעשה וואס האב איך פון דעם מנהג? איך קען, איך זאל טון דעם מנהג אדער איך זאל נישט טון דעם מנהג? וואס ווילסטו פון מיך? מסתם וויל מיך דער רמב ם זאגן וואס איז ריכטיג. למעשה די הגהות מיימוני וואס איז אויפן רמב ם, און די הגהות מיימוני אויף די ווי דער רמב ם זאגט אז מקצת חכמים זאגט ער אזוי, וכן בספר המצוות שאסור, לשם מקרא פאר. זייער funny, יא זעסט? זאגט די הגהות מיימוני אזוי ווי דער רמב ם, דער רמב ם זאגט אז מקצת חכמים נהגו, אזוי האלט אויכעט די סמג אז ס'אסור צו גיין תפילין. ס'קען זיין אז ער לערנט אין די רמב ם אזוי זעט זייער שטארק אויס, וכן, וואס מיינט וכן? וכן בסמג, אז די סמג זאגט ס'איז אסור, און די רמב ם האלט אויך ס'איז אסור. איז על כל פנים ס'זעט דא אויס אז די הגהות מיימוני האלט אז וכן מהרמ כתב בהלכות שמחה שלו, ס'איז די מהרמ, מהרמ ראטנבערג האלט אויך אז ס'איז אסור, אזוי ווי די סמג און אזוי ווי די רמב ם, ווייל די מקצת חכמים. לאמיר דא skip ן א מינוט, גיי צו 15. זאגט דער רבינו ירוחם, רבינו ירוחם איז א תלמיד פון די ראש, אשכנזי, איז להניח תפילין בתשעה באב נחלקו בו גדולים. יש הפוסקים שחייב בתפילין, וכן כתב גאון בתשובה, איז די תשובה וואס מ'האט שוין פריער געזען, ויש אומרים שאין להניח בו תפילין כיום ראשון של אבל, וכן כתב הריף והרמב"ם, ומקצת חכמים נהגו שלא להניח בו. איז זעסטו דא אז ער ברענגט די רמב"ם אלס איינער וואס זאגט אז מ'זאל נישט גיין קיין תפילין תשעה באב. קיצור, אונז האבן געזען אז די רמב"ם, יעצט בנוגע די ריף, איז זאגט די בית יוסף, איך האב נישט קיין אהנונג ווער דער ריף איז, דער ריף איז נישט דא אזא ריף, יא, קוק, בית יוסף זאגט, בית יוסף ברענגט די די רמב ברענגט די רמב"ם, און ער ברענגט די רב המגיד אז די רמב"ם האלט אז מען מעג גיין תפילין תשעה באב, מעג מיינט אז מען איז מחיוב צו גיין תפילין תשעה באב, און נאכדעם ברענגט ער, זאגט ער לאפוקי מרבינו ירוחם שכתב בשם הרמב"ם שאין להניח בו תפילין כיום ראשון של אבל, און ער איז נישט גערעכט. און חוץ דעם איז ער נישט גערעכט וועגן דעת הרמב"ם, איז כתב עוד שכן דעת הריף, ואיני יודע מנין לו שהריף סובר כן. כ'ווייס נישט ווי ער נעמט די זאך אז דער ריף האלט אז מ'טאר אויך נישט גיין תפילין. פיין. איז לאמיר איז לאמיר אונז האמיר געזען צוויי שיטות. אונז האמיר געזען צוויי שיטות. איין שיטה איז דער רמב"ן און זיינע תלמידים, און בעצם שוין הגאונים, אז מ'איז מחיוב צו גיין תפילין תשעה באב. אונז האמיר געזען דעם מהר"ם ראטנבערג און דער ראב"ד און זייערע תלמידים, און מנהג אשכנז, אז מען גייט נישט קיין תפילין תשעה באב ווייל אחריתו כיום מר, און מען האט געזען א רמב"ם וואס יעדער איינער נעמט אים צו זיין זייט, רב המגיד זאגט אז מען מוז גיין תפילין, נאר עס איז דא א געוויסע מנהג וואס מען וועט שוין זען, און די אשכנזים נעמען זיי זייער זייט, איז די די איז די הגהות מיימוני מיט מיט די רבינו ירוחם זאגן אז די רמב"ם האלט אז מען זאל נישט גיין קיין תפילין תשעה באב. פיין. און די ריף איז א גרויסע question mark, די רבינו ירוחם ברענגט א ריף, בקיצור. יעצט, 18 איז זייער אינטערסאנט, איז די מאירי פון א שטיקל די same school of thought, איך ווייס נישט school of thought פון anyone קען מען זאגן, אבער איז איז אויך אין, אויב מען גייט, basically מען קען כמעט map ן די גאנצע סוגיא אין אין geography, right? ווייל אלע אלע כמעט אלע וואס זאגן אז מען איז מחיוב צו גיין תפילין זענען די ספרדים. זענען די רמב"ן, די רשב"א, די ריטב"א, די ר"ן, זענען אלע classic ספרדים. און די אלע מתירים זענען אלע אשכנזים, חוץ פון די ראב"ד. די ראב"ד, meaning די מהר"ם ראטנבערג, די רוקח, די סמ"ג איז א בעל התוס', צרפתים, די הגהות מיימון איז אשכנזי, זענען אלע אשכנזים, די רבינו ירוחם זענען אלע אשכנזים. און מנהג אשכנז איז אזוי, אזוי ווי די ראש אליין איז מעיד אז דאס איז מנהג אשכנז. so בעצם, יעצט ס'איז נישט אינגאנצן מדויק, ווייל ס'איז דא ספרדים וואס האלטן אזוי, ס'איז דא אשכנזים וואס האלטן אזוי, אבער דאס איז בעצם די greater picture. פראוואנס איז איז א society וואס האט זייער אייגענע אייגענע אלעס, זייער אייגענע school, די מענטשן בכלל, די מענטשן וואס פראוואנס האט produced האבן א אייגענע ישיבה און זיי טראכטן זייער זייער unique. די דוגמאות איז רבינו אפרים, די בעל המאור, די מאירי, די ראב"ד, extremely independent, יעצט אמת איז, נאר פשוט א מינוט, אונז זאגן אז זיי זענען independent, ווייל אונז בעיקר זעמיר תלמידים פון מצד אחד פון רש"י און תוספות, יא דאס איז זענען, וועם זענען אונזערע רעביס, ווער האט אונז אויסגעלערנט צו לערנען, so מצד אחד רש"י און תוספות, און מצד שני די רמב"ן, לאמיר עס רופן די רמב"ם און די רמב"ן, יא דאס זענען די דאס זענען די בעצם אויף זיי שטייען אונזער הבנה אין תורה, און אונזער קשר מיט תורה כמעט. נאכדעם איז דא א גאנץ אנדערע society וואס אונז זעמיר נישט, אונז זעמיר באקאנט מיט זיי, אונז האמיר זייערע ספרים, און מען לערנט און מען מוטשעט זיך, אבער זיי זענען אנדערש. יעצט, זיי זענען אנדערש צו אונז, זיי זענען נישט אנדערש בעצם, דאס איז וואס איך מיין סך הכל צו זאגן, זיי זענען נאר אנדערש צו אונז, ווייל אונזערע primary influences זענען רש"י און תוס' אין איין זייט און די רמב"ן און די רמב"ם אין די אנדערע זייט. אבער בעצם די מאירי און די בעל המאור און די ראב"ד און רבינו אפרים, אסאך מאל מען לערנט א סוגיא און זיי קומען אייביג אריין אזוי מיט נייע סברות מיט שיפע הלכות, ס'איז מורא'דיג אינטערעסאנט, ס'איז א beautiful זאך. anyway, איז דא זאגט די מאירי אזוי, מכל מקום, קצת, ער זאגט אז מען מחיוב צו גיין, מען מעג גיין תפילין תשעה באב, מכל מקום, קצת חכמים נהגו שלא להניח תפילין, והוא מנהג נאה, א שיינע מנהג. אף על פי שמז ב חמשה ומזה, ווייטער זאגט די זעלבע שטיקל תורה ווי די רמב"ן, אז אה. מותר בהם בתשעה באב, ער איז נישט דרגה שלא הניחה, זאגט ער מיין נישט אז איך האלט, מיין נישט אז איך האלט אז ס'איז אסור, אחריתו כיום מר, ניין ניין ניין, אוודאי תשעה באב מעג מען גיין תפילין, פארוואס ווייל א אבל טאר נאר נישט גיין די ערשטע טאג און תשעה באב האט נישט די דיני אבילות פון די ערשטע טאג, איז אוודאי תשעה באב מעג מען גיין תפילין, נאר ס'איז דא א שיינע מנהג, ס'איז דא מקצת חכמים וואס גייען נישט קיין תפילין און נתפעל צו ווערן פון די שיינע מנהג פון נישט גיין תפילין תשעה באב, ס'איז זייער, דאס האב איך געזאגט ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווייל דאס איז נישט ער איז מסכים צו די רמב"ן ודאימי אז בעצם תשעה באב איז נישט אסור צו גיין תפילין, אבער מיט דעם אלעם, ס'איז א שיינע זאך אז מענטשן זענען זיך אזוי מתאבל אויפן חורבן to the point אז זיי פילן נישט ראוי צו גיין תפילין. וואס? יא, א חומרא נישט צו גיין תפילין, אזוי ווי די מעשה מיט די בריסקער מיט די ווייב מיט די יא. אבער אבער עס איז ממש נספול, יא, ס'איז א מנהג, א שיינע מנהג. און ער, by the way, און ער רעדט אויס, מיין נישט אז איך האלט אז ס'איז אסור צו גיין תפילין, ניין! אוודאי איז מען מחיוב צו גיין תפילין, דער רמבן איז גערעכט. מען מעג גיין תפילין, ס'איז נישט קיין איסור. נאר ס'איז א שיינע זאך. יעצט וואס דא געשען איז אן אינטערעסאנטע מעשה. גיימיר צוריק צו number 14, די הגהות מיימוני. די הגהות מיימוני איז א תלמיד פון מהר"ם ראטענבערג, א תלמיד מובהק פון מהר"ם ראטענבערג. איז אין די מהר"ם ראטענבערג האבן אונז געזען ביז יעצט, זאגט, אזוי ווי די מרדכי ברענגט בשמו, אזוי ווי די ראש, ווייטער אלע תלמידים פון מהר"ם ראטענבערג, איז זיי אלע ברענגען בשמו אז מ'איז מחיוב אז I'm sorry אז מ'טאר נישט גיין תפילין אויף תשעה באב. אחריתא כי יאמר אין מר יאמר יותר ממני. זאגט דער הגהות מיימוני א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, שלעפט ארויס די carpet אונטער די גאנצע מעשה. נאכדעם וואס ער זאגט אז כן מהר"ם זאגט אז ס'איז אסור, זאגט ער אמנם ראיתיו מניח תפילין מן המנחה למעלה. יאך האב געזען ווי דער רבי האט געלייגט תפילין נאך מנחה. וואס מיינט דאס? מה די מעשה? מנחה למעלה גייט מיט תפילין. יעצט די מרא דשמעתא, יא, די מהר"ם ראטענבערג, וואס יעדער איינער ברענגט אים אז ער איז דער וואס זאגט אז מען גייט נישט קיין תפילין, ער אליין, פשט אזוי, אין זיין הלכה ספר אין הלכות שמחות, אין הלכות אבילות, וואס ער האט ארויסגעגעבן האט ער געשריבן אז תשעה באב גייט נישט קיין תפילין. full stop. אזוי האט ער געשריבן. וואס ער אליין וואס ער האט געטון איז, אז ער האט געלייגט תפילין פאר זיך נאך מן המנחה למעלה. איז מנהג אשכנז, און די הלכה וואס דער מהר"ם פסק'נט, וואס אלע זיינע תלמידים ברענגען בשמו איז, אז מען גייט נישט קיין תפילין תשעה באב, אין מר יותר ממני. אבער ער אליין האט געלייגט תפילין מן המנחה למעלה. און די, און די, די מהרי"ל, יא, קוק די נעקסטע זאך, מהרי"ל ברענגט, מהר"ם אמר, איז דא זייער אינטערעסאנט, איז די מהר"ק, רבי אברהם קלאוזנער, איז פאר די מהרי"ל, ער זאגט, ער ברענגט נאך פון די מהר"ם, אז מען לייגט נישט קיין תפילין תשעה באב. אבער די מהרי"ל אליין לייגט צו צו דעם אנו נוהגין דאין מתעטפין בציצית, ואין מניחין תפילין בתשעה באב עד המנחה. ווייטער, ער ברענגט נישט גראדע בשם די מהר"ם, זייער אינטערעסאנט, ער זאגט אז ס'איז אונזער מנהג, אונז לייגן מיר, so מ'זעט אז די מנהג eventually פון די מהר"ם איז נתפשט געווארן, און שלא בשמו אפילו, איז ס'נתפשט געווארן, און אין אשכנז האט מען אנגעהויבן לייגן תפילין מן המנחה למעלה. to the point, אורחות חיים שטייט, זייער funny, קוק אין אורחות חיים שטייט אזוי, קצת מחכמים נמנעו מהנחת תפילין, אז ס'דא חכמים וואס לייגן נישט קיין תפילין תשעה באב, און וכתב הר"י מקוביל, דער רי בעל התוספות, זאגט אז מותר, וכן דעת הר"ם, שמותר להניחן, אבל אינו מניחן בבוקר. זייער אינטערעסאנט, ער ברענגט דא דעם מהר"ם פונקט פארקערט, דער אורחות חיים ברענגט דעם מהר"ם אזוי, אז ס'דא חכמים וואס האלטן אז מ'גייט נישט קיין תפילין, אבער די מהר"ם האלט אז מ'גייט יא תפילין, אבער נישט צופרי. okay, למעשה אונז האמיר געזען אז די פשטות אין מהר"ם זעט אויס אביסל פארקערט, אבער מ'דארף פארשטיין anyway, ממה נפשך, איז עס מותר לייג צופרי, איז עס נישט מותר וואס לייגסטו מנחה, וואס איז דא געשען? למעשה שולחן ערוך איז געפסק'נט אין הלכות תשעה באב אז מ'לייגט נישט נוהגין, די מנהג איז אז מ'לייגט נישט תפילין ביי שחרית, מ'לייגט ביי מנחה. און דאס איז אביסל א פלא, ווייל פאר וועלכע סיבה אין די וועלט פסק'ענט די מחבר בשלמא די רמ"א, די רמ"א בסדר, די רמ"א איז expected זאל אזוי פסק'נען, ווייל אזוי איז מנהג אשכנז. מנהג אשכנז eventually איז אזוי געווארן, originally מנהג אשכנז איז געווען אז מ'האט בכלל נישט געלייגט קיין תפילין, אזוי ווי דער רוקח, אזוי ווי די ראש איז מעיד, אזוי ווי דער מהר"ם ראטענבערג שרייבט, און און אזוי ווי אלע original אשכנזישע פוסקים וואס אונז האבן געזען, אז מ'גייט נישט קיין תפילין בכלל תשעה באב. למעשה דער מהר"ם ראטענבערג אליין האט יא געלייגט תפילין ביי מנחה, איז וועגן דעם די רמ"א איז expected צו לייגן תפילין ביי מנחה. אבער דער מחבר, פאר וועלכע סיבה אין די וועלט זאגט ער אז מען זאל נישט לייגן קיין תפילין? באמת, א זאך וואס איך האב נישט געזען גענוג דן זיין אין דעם, אבער ס'איז זייער א שווערע זאך, ווייל דער מחבר האט זייער זייער strict כללי הפסק. די כלל וואס ער שרייבט אין זיין הקדמה איז, אז ס'איז דא די רמב ם, די ריף, די רמב ם און די ראש, און ער מאכט א רוב צוויי פון דריי. די ראש פסק'נט קלאר אז מען דארף גיין תפילין תשעה באב. די ריף לויט די בית יוסף האט נישט קיין דעה אין די נושא. און די רמב ם, די בית יוסף האט אנגענומען די רב המגיד זאגט אז מען איז יא, לייגט יא. so ס'איז זייער אינטערעסאנט פארוואס. ער נעמט עס נישט, די בית יוסף זאגט קלאר ער נעמט עס נישט אן. בית יוסף זאגט אז די רב המגיד איז גערעכט אז מען דארף לייגן תפילין נארמאל. אז מ'איז מחיוב צו לייגן תפילין תשעה באב. איז זייער funny פארוואס למעשה די מחבר איז זיך סותר, נישט נאר דעם איז זיך סותר, אין הלכות תפילין שרייבט ער בפירוש אין סימן ל"ח אז בתשעה באב מחויב בתפילין, אויב מ'איז חייב בתפילין איז לאזט מען לייגן תפילין ביי שחרית, קען נישט גוט זיין מי משוגעת, נישט קיין בחורים דירה, מ'קומט אריין א מ'לייגט תפילין ביי יא כידוע בחורים מיט slippers מיט מיט תשעה באב יא, אבער ס'איז אויב מ'לייגט תפילין איז כל ה כל הקורא קריאת שמע בלא תפילין כדמי דאיזה שקר בעצמו, אויב מ'איז מחיוב בתפילין אזוי ווי אין סימן ל"ח איז זייער אינטערעסאנט, ס'איז אביסל א שטיקעלע, איך קען אפילו זאגן אפשר אפילו סתירה אין מחבר, וואס אין הלכות תשעה באב און הלכות תפילין. פיין. איז עד כאן, וואס איז געשען? איז עד כאן האמיר דא, דאס איז די סמ"ג. איז איז דא, לאמיר מאכן א סיכום לעת עתה, נאכדעם וועלן מיר אביסל פארשטיין די פנימיות הענינים. איז לעת עתה שטיי מיר אזוי, אונז האמיר די ספרדים, די רמבן, די רשבא, די ריטבא, די גאונים שוין, און אזוי געפאסט די שולחן ערוך, אז מ'איז מחיוב צו לייגן תפילין תשעה באב. אונז האמיר מנהג אשכנז, און אזוי האלט די מהרם להלכה, און אזוי פסק'נט די רוקח, און און אזוי ברענגט ער רבי אברהם קלאזנער אפילו, אן קיין דאס, און אונז האמיר געזען די סמג זאגט אזוי, און די רבינו ירוחם זאגט אזוי בדעת הריב הרמב"ם, אז תשעה באב, און אזוי זאגט דער ראבד, בשם גאון אויכעט, תשעה באב איז אסור צו לייגן תפילין, ס'איז נישט קיין נישט קיין option, ס'איז דערווייל, די ספרדים זאגן אז מ'איז מחיוב צו לייגן תפילין, אשכנזים האלטן ס'איז אסור צו לייגן תפילין, אחריתא כיום מר, אזוי ווי א אבל די ערשטע טאג טאר נישט אפילו דו ווילסט זייער שטארק, מ'טאר נישט לייגן קיין תפילין, ס'איז אסור, ס'איז אסור ווייל ס'איז א פאר און נישט קיין רעכט צו טראגן, אדער ווייל ס'איז א זלזול אין די תפילין, אדער ווייל דו האסט נישט קיין רעכט, אזוי ווי דו טארסט נישט מאכן שיחה, און דו טארסט דיך נישט מתענג זיין, ס'פאסט נישט אז דו זאלסט גיין תפילין. און נאכדעם האבן אונז געהאט עפעס א מין category וואס איז דער רמב"ם און די מאירי וואס זיי ברענגען עס אלס א שיינע מנהג, כאילו מען מעג גיין תפילין תשעה באב, ס'איז נישט אסור, אבער ס'איז א שיינע זאך, ס'איז א שיינע זאך אז איינער care ט וועגן די חורבן אזויפיל to the point אז ער קען זיך נישט ברענגען צו לייגן תפילין. איצט איז אזוי, אונז האמיר געזען, אונז האמיר געזען, יעצט אויב מען גייט עס אביסל מער אריינגראבן, איז דא דא אביסל א, די שורש המחלוקת איז, וואס איז די אבילות פון תשעה באב? לויט די רמבן, און די רמבן האט דאס מוכיח פון די גמרא, די אבילות פון תשעה באב איז פון די לעצטע פיר טעג פון שבעה. לעצטע פיר טעג אין שבעה, והא ראי' מען מעג ארבעטן אויף תשעה באב, אזוי ווי א אבל וואס האט נישט וואס צו עסן מעג ארבעטן די לעצטע פיר טעג, און ממילא אויב ס'האט די דין פון די לעצטע פיר טעג איז יעמאלט איז מעג מען גיין טבול. און די מהר"ם ראטנבערג האלט לכאורה אז אז תשעה באב איז אזוי ווי די ערשטע טאג. so דא דא א שאלה, די אבילות אין תשעה באב בגדר איז בגדר די ערשטע טאג פון אבילות אדער בגדר שפעטער אין אבילות אין שבעה? איז אזוי. אונז זעמיר געווען אויף א quest צו טרעפן רבינו ירוחם'ס ריף. רבינו ירוחם זאגט אז די ריף פסק'נט אז מען גייט נישט קיין תפילין תשעה באב. די בית יוסף זאגט נישט דא אזא ריף. פיין. איז יעצט לאמיר זען צו מען קען עס טרעפן. און פון דעם וועט מען ארויסגיין מיט געוואלדיגע געוואלדיגע חידושים. איז דא אזוי, גיימיר צוריק צו אונזער מחלוקת וועגן כפיית המיטה. so וואס האמיר געזען? לאמיר לאמיר refresh ן די memory א מינוט. כפיית המיטה איז אזוי, געשטאנען אין די גמרא, רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה, ולא הודו לו חכמים. אמרו לו, ברענגט די גמרא א ברייתא, אמרו לו, האבן די חכמים געזאגט פאר רבי יהודה'נען, לדבריך, עוברות ומניקות, וואס דארפן זיי טון? פיין, דאס איז געווען אזא conversation. וואס איז די גמרא געבליבן הלכה למעשה? לא הודו לו כל עיקר, אונז מאכן נישט קיין כפיית המיטה בכלל. ירושלמי שטייט אזוי. יאות אמר רבי יהודה, מאי טעמא דרבנן? רבי יהודה זאגט גוט. וואס האלטן די רבנן? עשו כמי שמתו מוטל לפניו, אינו לא כופה את מיטתו ולא ישן על גבי מיטה כפויה. זאגט די זאגט די זאגט די ירושלמי אז די וואס הייסט רבי יהודה טענה'ט אז מען דארף מאכן כפיית המיטה, זאגן די רבנן אז דו זאגסט אז תשעה באב איז מען א אבל וואס איז חייב בכפיית המיטה, און יאך זאג אז תשעה באב איז מען א אונן, מי שמתו מוטל לפניו, און איינער וואס איז מתו מוטל לפניו מאכט נישט קיין כפיית המיטה, יעצט ער טאר נישט זיצן אויף א בענקל, אבער ער דארף אויך נישט זיצן אויף א איבערגעדרייטע בענקל, ער זיצט אויף די קרקע. הערסט? יעצט וואו איז דאס נוגע? ס'איז נוגע א מורא'דיגע אינטערעסאנטע שמועס. אין שולחן ערוך שטייט אז ליל תשעה באב ויומו יושבים בבית הכנסת לארץ עד תפילת המנחה. מ'זיצט אויף די floor תשעה באב. יעצט אונז, איך פרעג דיך א שאלה, תשעה באב דארף מען זיצן אויף די floor? תשעה באב דארף מען זיצן אויף די floor? ניין! אונז האבן געזען א גאנצע שמועס אין די בבלי לא הודו לו חכמים כל עיקר. רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה, און ולא הודו לו, וואס מיינט לא הודו לו? אז לויט די חכמים איז לא הודו לו. און דארף מען נישט זיצן אויף די floor. אויב מען דארף נישט זיצן, מען דארף נישט כפיית המיטה, מען דארף נישט גארנישט, איז לא הודו לו קען מען זיצן אויף א בענקל. איז וועגן דעם תשעה באב, איין מינוט, איז וואס, דאס אז אונז זיצן מיר אויף די floor תשעה באב ביינאכט און בייטאג, איז א שיינע מנהג. ס'איז נישט מדינא, ווייל מדינא מעג מען געהעריג זיצן אויף א בענקל. למעשה אבער, אין ירושלמי שטייט, אינטערעסאנטע מעשה. אונז האבן דאך יעצט געזען די ירושלמי, א מינוט, פאר איך האב איך האב די ריף זאגט, אמר רב יהודה אמר שמואל, לא הודו לו חכמים, עשהו כמי שמסית לפניו דאינו נוהג אבילות ואינו חייב בכפיית המיטה. okay, לאמיר דא, לאמיר דא מאכן אביסעלע סדר. ס'דא, אונז זעמיר געווען busy מיט אבילות פון די ערשטע טאג, און אבילות פון די דריטע טאג און ווייטער. ס'דא נאך א גאנצע גדר, און דאס איז א אונן. so אונז האבן אנהייב גערעדט וועגן וואס א אונן איז, לאמיר אביסל מער רעדן וועגן א אונן. א אונן, ס'איז א מחלוקת, עס איז דא א גרויסע מחלוקת ראשונים. וואס איז די הלכה פון א אונן פאר די קבורה? איז א אונן א אבל אדער אונן נישט קיין אבל? פשט איז אזוי, ס'איז דא א ליסט פון זאכן וואס א אבל טאר נישט טון. סיכה, רחיצה, נעילת הסנדל, תשמיש המיטה, טאר נישט לערנען. יעצט, טאר נישט לערנען, טאר א אבל anyway נישט טון. פיין. שיך, יעצט אזוי, די שאלה איז, א אונן, א אונן איז א אבל אדער נישט? איז א אונן אסור צו טון אלע זאכן וואס א אבל טאר נישט טון? איז אוודאי די סברה זאגט קל וחומר, יא? פאר וועלכע סיבה נישט? right? meaning, ער איז ער איז סאך נענטער צו די צו די צו די אבילות, און בפרט אז אנינות איז א דאורייתא, זיכער עפעס איך וויל נישט יעצט אריין. אבער פשטות די סברה זאגט אז א אונן וואלט אויך געדארפט זיין אסור אין אלע זאכן וואס א וואס א וואס א אבל איז אסור. דאס איז אויכעט. יא, אבער אסור במצוות מיינט נישט ער מעג טון וואס ער וויל. ער איז נאר אסור במצוות מצוות עשה, ער איז נישט פטור פון מצוות לא תעשה. ער איז אסור, ער טאר נישט טון מצוות, אבער ער מעג נישט טראגן קיין שעטנז, right? ער טאר נישט טון, איז אויב א אבל טאר נישט, לאמיר זאגן, סיכה, רחיצה, און איז איז די זאכן וואס ער טאר נישט, איז דאס דאס וואלט אים נישט געשאדט. איז א מחלוקת, מחלוקת, דער רמב ם און דער ריף האלטן אז א אבל, אז א אונן איז נישט קיין אבל, און דער רמבן און רבינו פרץ האלטן אז א אונן איז יא אבל. פשט איז, די שאלה לאמיר זאגן איז יא, יעצט כולי עלמא מודה, ווען you break it down a little more, איז כולי עלמא מודה אז א אונן מעג טראגן שיך, ווייל צרכי קבורה. און כולי עלמא מודה אז א אבל דארף נישט זיך ארומוויקלען די קאפ ווייל אויך ער דארף זיין busy מיט צרכי קבורה. אבער די שאלה איז לאמיר זאגן איז עס דא א איסור רחיצה פאר א אונן אדער נישט? איז דאס א מחלוקת. לויט די רמבן איז דא א איסור, ער טאר נישט, ער טאר זיך נישט ווייל ער איז א אבל, ער נישט ער נישט לא גרע ביי די קבורה ווערט נישט מער חמור. און לויט די רמב ם ניין. יעצט איז ער א אונן, און יעצט איז האט ער זיינע איסורים, און נאך די קבורה ווערט ער א אבל. וועלכע איסורים האט יעצט? ער טאר נישט עסן בשר ויין, ער טאר נישט עסן מיט אסאך מענטשן צוזאמען. פיין. יעצט איז אזוי. איז אזוי. די ריף איז, אונז האבן געזען אין ירושלמי, די ירושלמי זאגט אז די חכמים זאגן צוריק פאר רבי יהודה, דו ביסט מחייב בכפיית המיטה, פארוואס? ווייל דו זאגסט אז ס'איז אבילות, יאך זאג אז ס'איז נישט אבילות, ס'איז מתים המוטל לפניו, מתים המוטל לפניו איז פטור פון כפיית המיטה, ווייל וואס איז כפיית המיטה? כפיית המיטה איז אן אבילות, כפיית המיטה איז איינע פון די ענינים פון א אבל, א אונן האט נישט קיין כפיית המיטה, יעצט ער טאר נישט זיצן אויף א בענקל, ער זיצט אויף די floor, כפיית המיטה מיינט מען דארף זיצן אויף א איבערגעדרייטע בענקל, א אונן זיצט נישט אויף א איבערגעדרייטע בענקל, ער זיצט אויף די ער זיצט אויף די floor. זאגן די חכמים פון רבי יהודה, אונז האלט מיר אז מען דארף זיצן אויף די floor. יעצט קומט אויס אינטערעסאנטע זאך. און און די ריף פסק'נט דאס. איז די פראבלעם פון די ריף דאס פסק'נען איז, איז א מורא'דיגע, ס' create א געוואלדיגע פראבלעם. ווייל אויב דו קוקסט אריין טיפער, איז מוז דא זיין א מחלוקת בבלי און ירושלמי. ווייל פשט אזוי, אונז האבן געזען אין די גמרא, אין די בבלי, אז די סיבה פארוואס מען קען נישט, מען קען נישט אסר'ן לויט די חכמים תשעה באב איז ווייל עוברות ומניקות, יא? יעצט. יא? אז איך הער נישט? יא, אזוי זאגן די חכמים פון רבי יהודה, אז עוברות ומניקות, וואס איז די מעשה עוברות ומניקות? אויב לויט די חכמים זיצן, זיצט מען אויכעט אויף די floor, איז וואס איז די מין טענה דאס? לויט דיך זיצט מען אויכעט אויף די floor, וואס איז מיט עוברות ומניקות לויט דיך? דאס איז פשוט מצד, איז דאס איז problem number one. problem number two איז, אז מען קוקט אריין אין די ירושלמי, ס'איז משמע דארט אין ירושלמי, אז מען רעדט ניטאמאל פון תשעה באב. אז די ירושלמי רעדט פון ערב תשעה באב. די ירושלמי רעדט פון די סעודת המפסקת. ס'שטייט דארט אז די סעודת המפסקת איז טאר מען נישט עסן קיין בשר און מ'טאר נישט טרינקען קיין וויין. און און מ'טאר נישט עסן קיין בשר און מ'טאר נישט טרינקען קיין וויין. עס שטייט דארט ווייטער נאכדעם די conversation אז אסור מי שמת מוטל לפניו, און וועגן דעם זאל מען זיצן אויף די floor. עס קומט אויס אז לויט די ירושלמי די מחלוקת צווישן רבי יהודה און די חכמים אויב ס'איז דא כפיית המיטה אדער נישט, און די רבנן פסק'ענען אז מ'זיצט אויף די floor גייט ארויף אויף די סעודת המפסקת. אז ביי די סעודת המפסקת איז by the way דעמאלטס אינו שותה אינו עושה אוכל בשר ושותה יין, איז די סעודת המפסקת וואס האט ממש דיני אנינות, if you start comparing it, ס'איז ממש דומה. אזוי ווי א אונן אויך מ'זיצט נישט בחבורה, אלע הלכות וואס שטייט אין די משנה בנוגע די סעודת המפסקת זענען הלכות אנינות. אז א אונן טאר נישט עסן בחבורה און בשר ויין, און אויף דעם זאגט די ירושלמי אויך איז דא א מחלוקת צי ביי סעודת המפסקת דארף מען מאכן כפיית המיטה אדער נישט, און זאגן די חכמים אז ניין אז אז סעודת המפסקת איז אנינות, און אנינות דארף נישט מאכן כפיית המיטה מען דארף זיצן אויף די floor. איז לאמיר פשוט מסביר זיין ווייל זעמיר נישט געווען קלאר. עס זעהט דא אויס אז דא מחלוקת בבלי און ירושלמי, וואס די מחלוקת רבי יהודה און די חכמים איז. לויט די בבלי איז די רבי יהודה האלט אז מען איז מחיוב צו מאכן כפיית המיטה אויף גאנץ תשעה באב. זאגן די חכמים איברות ומניקות מען קען דאס נישט טון. און וואס וועט זיין די הלכה לויט די בבלי? לויט די בבלי וועט זיין די הלכה איז אז תשעה באב ביי פסק'ן מיט די חכמים זיצט מען אויף א בענקל. פארוואס? ווייל לא הודו לחכמים. לויט די ירושלמי איז די מחלוקת האט נישט גארנישט צו טון מיט תשעה באב. די מחלוקת איז ביי די סעודת המפסקת, מאכט מען כפיית המיטה אדער נישט, וואס פסק'נען די חכמים? לויט די ירושלמי וואס פסק'נען די חכמים אז מען זיצט אויף די floor, מדינא איז מען מחיוב צו זיצן אויף די floor. ווייל זיי זאגן צוריק פאר רבי יהודה, דו זאגסט אז מען דארף מאכן כפיית המיטה, און אונז האלטן אז מען זיצט אויף די floor ווי א אונן. עס קומט אויס לויט די ירושלמי איז מען מחיוב על פי הלכה ביי די סעודת המפסקת צו זיצן אויף די floor. פיין. די פראבלעם מיט די ריף איז אז ער מאכט א טשולנט. און די ריף זאגט אז תשעה באב איז מען מחיוב צו זיצן אויף די floor ווי א אונן. איז דאס דאס שטימט נישט. ווייל די בבלי האלט נישט אזוי. ווייל די בבלי האלט אז עוברות ומניקות. יא די בבלי רעדט זיכער פון תשעה באב און די בבלי זאגט אז תשעה באב עוברות ומניקות. ווייל עוברות ומניקות קענען זיצן פינף מינוט אויף די floor ביי די סעודת המפסקת. דאס איז נישט קיינעמס concern. יעצט עוברות ומניקות obviously רעדט מען לויט די בבלי פון גאנץ תשעה באב און די בבלי פסק'ט אז אז די בבלי זאגט נישט די זאך מתו מוטל לפניו. די בבלי זאגט לא הודו לחכמים כל עיקר פאר די סיבה פון עוברות ומניקות איז משמע מ'זיצט נארמאל אויף א בענקל. איז די בבלי האלט אז תשעה באב זיצט מען אויף א בענקל. די ירושלמי רעדט נישט פון תשעה באב ער רעדט פון ערב תשעה באב. איז די ריף וואס זאגט אז תשעה באב זיצט מען אויף די floor מדינא ווייל מתו מוטל לפניו איז עפעס א מין מאדנע פסק. ווייל קיינער האלט נישט אזוי. די קשיא פרעגט די ביאור הגרא אין שולחן ערוך. און די ביאור הגרא'ס פאטענט איז אזוי, זאגט די הייליגע גרא אזוי, און מיט דעם גיימיר ענדיגן. די גרא זאגט אזוי, אז די ריף וועט שטימען, כ'האב יעצט געכאפט אז אז עפעס עפעס שטימט נישט דא, גיב מיך א second. קיצור, איך ווייס נישט וויאזוי דאס מסביר צו זיין, אבער פשט אזוי, די רבינו פרץ האלט, די רבינו פרץ האלט, הער אזוי, רבינו פרץ האלט, אונז האבן דאס שוין פריער געזאגט, איז א אונן אויכעט א אבל אדער נישט? איז אונז האבן געזען אז דער רמב ם האלט אז נישט. אז דער רמב ם האלט אז ס'איז דא א תקופה וואס דאס איז אנינות, און נאכדעם הייבט זיך אן א אנדערע תקופה וואס דאס הייסט אבילות. און א אונן איז נישט מער, יעצט אזוי, וואס פסק'נט די בבלי? וואס איז תשעה באב? וואס איז הלכות תשעה באב? תשעה באב איז אבילות. כל דבר הנוהג באבל נוהג בתשעה באב. איז תשעה באב איז אבילות, תשעה באב איז נישט אנינות. און וועגן דעם די בבלי גייט נישט האלטן פון די גאנצע שטיקל תורה, די בבלי האלט אז תשעה באב איז א אבל, א אבל וואלט איז מחיוב אין כפיית המיטה, אבער תשעה באב איז מען נישט מחיוב אין כפיית המיטה ווייל מען איז נישט מחיוב אין א מצות שבאבל, איז געבליבן אז איז איז די בבלי האלט אז תשעה באב איז מען א אבל. און אויב אבילות און אנינות איז א סתירה, איז תשעה באב איז מען נאר א אבל, נישט קיין נישט קיין אונן. אבער למעשה איז דא ראשונים וואס זאגן אז אבילות און אנינות איז נישט קיין סתירה, רבינו פרץ זאגט אז אבילות און אנינות איז נישט קיין סתירה, יעדע אונן איז אויך א אבל. יא יעדע אונן טאר נישט זיך רוחץ זיין. איז פשט איז ווען הייבט זיך אן די חיוב אבילות? חיוב אבילות הייבט זיך אן גלייך ביי די מיתה, יא? ווען הייבט זיך אן אבילות? די שאלה דא איז ווען הייבט זיך אן אבילות? הייבט זיך אן אבילות ביי מיתה אדער הייבט זיך אן אבילות ביי קבירה? לויט רבינו פרץ. הייבט אין די רמבן הייבט זיך אן די אבילות ביי מיתה, איז יעדע אונן אויך א אבל. איז זאגט די ריף, די פאטענט וועט ארבעטן אזוי, אז תשעה באב איז מען א אונן, תשעה באב איז נישט קיין אבל, תשעה באב איז מען א אונן, וועגן דעם רחיצה, סיכה, נעילה, תשמיש המיטה, די אלע זאכן אזוי ווי א אונן איז טאר מען נישט טון ווייל אלס אבילות. און כביסת המיטה איז ער דאך א אונן, איז איינער לא יושב ולא זוקף, מען זיצט אויף די floor און מען וויינט ווי א אונן. ווייל מען איז א אונן. און דאס קען ארבעטן. איז לויט וואס? אין הכי נמי, איין מינוט, אין הכי נמי, גיב מיך א second. לכאורה יא, גערעכט, אין הכי נמי, אבער על כל פנים ס'וועט שטימען, ס'וועט שטימען, ס'וועט שטימען לויט די ירושלמי וועט עס שטימען, ווייל כ'וועל זאגן אז אז ער איז ער איז א אונן, און תשעה באב איז מען אויכעט א אונן, נישט נאר ביי די סעודה המפסקת, נישטא קיין סיבה ס'זאל אוועקגיין, וואס געשעט? נארמאל איז דא עפעס וואס זאל עס stop ן, יא ס'איז דא, ס'ווערט נארמאל שוואכער, יעצט איין מינוט. so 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 וואס וואס זאל מען דא זאגן? ווי לאנג גייען אונז שוין? אה, פיין. okay, אונז גייען מיר. ניין, וואס ער וועט דיך זאגן איז אז די ירושלמי קען טאקע רעדן, לויט די רבינו פרץ קען די ירושלמי רעדן טאקע פון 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 תשעה באב אליין. די ירושלמי רעדט פון תשעה באב, און מ'וועט טאקע פסק'ענען ווי די ירושלמי, אז אז די אז אז איינער לא זוקף ולא איינער לא זוקף ולא יושב על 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 ולא ולא כופה, אז מתו מוטל לפניו, איז די איז תשעה באב האט א דין ווי א אונן. תש גאנץ תשעה באב האט א דין ווי א אונן, און נאכאמאל די פראבלעם איז געווען אז די קענסט נישט זאגן תשעה באב האט א דין ווי א אונן, אויב איך ווייס אז תשעה באב האט א דין ווי א אבל, right? ממה נפשך, איינע פון די צוויי. זאגט די גרא עס קען יא זיין, ס'איז דאך דא ראשונים וואס האלטן אז א אונן איז אויך מחיוב אין אלע זאכן וואס א אבל איז מחיוב אין, און לויט זיי איז די די ירושלמי העט טאקע רעדן פון גאנץ תשעה באב, און גאנץ תשעה באב איז מען א אונן. יעצט אויב דו טראכסט אריין, איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. ווייל וואס איז דא אויסקומען איז, און ער ברענגט אז מסכת סופרים שטייט אז מספידין כאדם שמתו מוטל לפניו. אלמא כאונן חשוב כל היום, אזוי זאגט די גרא, אז אין מסכת סופרים שטייט אז מ'זאגט קינות כמתו מוטל לפניו. איז איז האמיר דא בעצם לכאורה א נייע מין גדר. מ'האט דא אזוי, מ'האט איין מהלך וואס קוקט אן תשעה באב ווי אבילות יום ראשון, אבילות יום שלישי והלאה, און נאכדעם איז דא אנינות, א אונן. וואס איז א אונן? א אונן איז בעצם די שטערקסטע אבילות וואס איז נאר דא. א אונן איז די גלייך אנהייב וואס איז מתו מוטל לפניו, ס'איז ס'איז נאך מער, ס'איז יעצט טעכניש איז איז דא א מחלוקת צו א צו א א אונן איז מחיוב אין אלע זאכן וואס וואס א אבל איז אדער נישט, אבער אויב אונז גיימיר לאמיר זאגן אננעמען א יא, קען זיין אז די גדר פון אבילות תשעה באב לויט די דאס אז די ריף ברענגט עס דא איז אז די ריף וועט פסק'נען ווי די ירושלמי, די פראבלעם איז אז די ריף קען דאס נישט טון ווייל די ריף אליין האלט נישט אזוי, דא בין איך אביסל confused, אבער למעשה לאמיך פשוט ארויסזאגן, לויט די רבינו פרץ וואס האלט אז א אונן איז מחיוב אין אלע איסורים פון א אבל, איז תשעה באב האט מען א דין אונן. און וואס וועט אויסקומען לויט דעם איז, אז אויב די ריף פסק'נט אז תשעה באב זיצט מען אויף די floor מיט דינע, ווייל אלס מתו מוטל לפניו וועט ער האלטן אויכעט אז מען טאר נישט לייגן קיין תפילין. און דאס איז די ריף וואס די רבינו ירוחם ברענגט. ווייל אויב תשעה באב, און again די ווארט, די ווארט דא איז, ווייל א אונן, א אונן איז, עס איז ממש זייער שיין אזוי ווי רשי, א אונן, פארגעס פון אבילות, די סיבה וואס א אונן לייגט נישט קיין תפילין איז, איז, אזוי ווי אונז האבן געזען אין רשי אז איינער וואס איז מעולל בעפר קרנו טאר נישט לייגן קיין תפילין, איז, איך, מען גייט דא נישט אריין גיין אז technically קען זיין אז, אז. Forget it. Anyway. א אונן נישט כופה. ניין ניין ניין, א אונן, די חילוקי דינים זענען אז א אונן איז אינו לא כופה ולא זוקף, און כפיית המיטה געשעט נאכדעם. יעצט, וואס בעצם איז אזוי, נארמאלע אבילות איז דא א געוויסע הדרגה, יא, פשט איז אזוי, א מענטש איז א אונן, נאכדעם איז דא א קבירה, און און ס'איז דא א געוויסע הדרגה פון פון די אבילות, עפעס האט זיך געטוישט, ערשט איז א מת המיטה לפניו, מת המיטה לפניו איז דעמאלטס טאר ער נישט פאריען, ער טאר נישט גארנישט טון, און און נאכדעם איז דא א געוויסע processing וואס נאך די קבירה, יעצט איז ער איז ער שוין אין א אנדערע state. יא, און און נאכדעם איז איז הייבט זיך אן א תקופה פון א איז שוין נישט קיין אונן, right? ערשט איז ער א אונן נאכדעם איז שוין נישט קיין אונן, ער איז א אבל. ער גייט אראפ א דרגה. יעצט תשעה באב קען מען מאכן די argument אז ער גייט קיינמאל נישט אראפ א דרגה ווייל גארנישט איז נישט געשען. וואס איז געשען? פארוואס זאלסטו ווערן אויס אונן? אויב מען וויל אויב דער ריף זאגט אויב מען איז מחיוב צו זיצן אויף די floor א גאנצן טאג, פארוואס? ווייל ביסט א ווייל תשעה באב איז מען א אונן, איז אויב אזוי, און אזוי לכאורה זעט אויס אין ירושלמי, איז אויב אזוי טאר מען טאקע תשעה באב נישט גיין קיין תפילין. יעצט וואס האבן אונז אנגענומען? אונז איז דא אור זרוע, זייער אינטערעסאנטע אור זרוע. די אור זרוע זאגט אז מען זאגט נישט קיין נחם ביי ביי מעריב און ביי שחרית. פארוואס? ווייל ביי מעריב און ביי שחרית איז דומה כמי שמתו מוטל לפניו, ואינו ראוי לקבל תנחומין. אבל במנחה זאגט מען נחם. פארוואס? לפי שדומה כמי שנסתם הגולל, וראוי לקבל תנחומין מכאן ואילך וכן הלכה. איז די די אור זרוע זאגט אז ס'דא א switch. אז ס'איז נישט פשט אז תשעה באב איז מען א אונן און finished. תשעה באב איז מען א אונן, תשעה באב איז אויך דא די process. און אויב מ'וויל זאגן מיט אביסל flavor קען מען זאגן איז ווייל קען זיין אז ס'איז דא א געוויסע לידת משיח, איז נישט וואס משיח איז געבוירן אויף תשעה באב. יהיה מה שיהיה, ווייל למעשה איז דא א מנהג across the board אז מענטשן ביי מנחה האבן מזלזל געווען אין אלע דיני תשעה באב. ממש אלע דיני תשעה באב. ס'איז דא, אונז למשל, אונז זיצן מיר נאר אויף די floor ביז דעמאלטס, און נאכדעם זיצט מען געהעריג, וואס איז געשען? איז פשטות, איז אזוי, אדער קענסטו זאגן אז עס איז א מנהג, אזוי ווי אונז האבן געזאגט פריער אז די בבלי פסק'נט, די בבלי פסק'נט קלאר אז מען קען זיצן אויף א בענקל, איז קענסט זאגן אדער עס איז א מנהג, אדער קען מען זאגן אז אונז האבן טאקע אנגענומען די ירושלמי, און מען קען זאגן די גאנצע שטיקל וואס די ביאור הגר"א זאגט, אז לעולם אונז האבן אנגענומען די ירושלמי אז תשעה באב איז מען א אונן און א אונן זיצט אויף די floor מדינא, מחיוב מהלכה. נאר וואס געשעהט איז, אזוי ווי נחם, אזוי ווי די די אור זרוע זאגט, אז עפעס געשעהט ביי מנחה, דארט גייט אדורך א געוויסע transition, אזוי ווי ס'איז דא א קבירה, און נאכדעם גייט עס אראפ א דרגה פון אבילות נאך די קבירה, איז נאכדעם וואס מ'זאגט איכה, מ'זאגט קינות, מ'וויינט, נאכדעם, אונז זעמיר דאך מאמינים בני מאמינים, און ממילא מ'גלייבט אז די אייבערשטער איז מנחם אויך, איז די process איז דא, מ'גייט נישט גלייך צו א barbecue שבת נחמו, ס'איז דא א געוויסע process, די process איז אז אז ביי מנחה זעצט מען זיך אוועק, okay יעצט זיץ איך שוין, יעצט זיץ איך אויף א בענקל, און יעצט. יעצט קען איך שוין זאגען נחם, און עס איז געווען אין אשכנז אז מען האט זיך געשוירן, מען האט זיך געוואשן, און אלע פארשטייט זיך אלע פוסקים זענען מוחה, מורא'דיג שטארק אז מען טאר עס נישט טון, אבער למעשה יעדער איינער וואס איז מוחה, ביי חצות, יעדער איינער וואס, יעדער פוסק, יעדער פוסק וואס איז מוחה אויף א מנהג, איז איז אלס א by-product איז אונז מגלה אז מענטשן האבן אזוי געטון, right? So אונז האמיר records פון יעדע קהילה אין כלל ישראל, ממש, די ספרדים, די אשכנזים, פראוואנס, תימן, איבעראל, אז ביי מנחה איז געווען א switch. ס'איז דא וואס האבן זיך געשוירן, ס'איז דא וואס האבן זיך געבאדן, ס'איז דא וואס האבן, עסן האב איך נישט געזען, אבער קען זיין, איך וואלט נישט געווען surprised אז דא מנהגים האט געגעסן. ממש נישט, פון אלע אנדערע מיני מנהגים וואס איך האב געזען, איך וואלט נישט, ממש יעדער איז א תשעה באב, און יעצט פארשטייט זיך אלע פוסקים שרייען קולות, מען האט זיך אנגעטון די שיך, אין בבל איז דא א תשובת הגאונים, וואס איז די מין מעשה מען טוט זיך אן די שיך ביי תשעה באב און ביי מנחה, ווער האט אמאל געהערט פון אזא זאך, א תשובה רבי גאון, ס'איז זאכן וואס ממש אלע איסורים וואס זענען אסור מדינא דגמרא, האבן מענטשן מיקל געווען מיין מנחה למעלה, און זיי האבן שוין געזאגט א תירוץ, ס'איז געווען א מנהג אז מען האט געוואשן די floor special ווייל משיח קומט, זיך אנגעטון שיינע קליידער, ס'איז דא א מנהג אין פראוואנס אז די פרויען האבן זיך אנגעטון שיינע קליידער אום תשעה באב נאכמיטאג מקבל זיין פנים מיט משיח. לחיים. על כל פנים, א מענטש איז אידן מאמינים בני מאמינים, ס'איז א שיינע זאך. איז פיין. על כל פנים אבער, ס'איז דא א געוויסע switch. דאס איז די point, ס'איז דא א געוויסע switch, און די idea איז אז די transition איז פון אנינות צו אבילות. אוודאי איז דא אבילות. און וועגן דעם טאר מען נישט אוודאי זיך באדן, און מ'טאר זיך נישט שערן, און מ'טאר נישט טון אלע זאכן. right? ווייל אונז למעשה פסק'ענען מדינא אז די אבילות איז תשעה באב איז נאר געגאנגען צו דוקא, אבער דאס איז אבילות, ס'איז א transition, יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט איז, אז די transition איז מ'הייבט אן ממש פון אנינות, מ'איז עולה באופן קיינער, מ'טאר נישט לייגן קיין תפילין, מ'טאר נישט לייגן קיין תפילין מדינא, נישט מנהגא, תשעה באב צופרי איז מען א אונן, און מ'זיצט אויף די floor מדינא, און מ'טאר נישט לייגן קיין תפילין מדינא, און ביי מנחה, ביי מנחה טוישט זיך די זאך, און מ'רמ ר, מ'קען שוין לייגן תפילין, און מ'קען שוין מקבל זיין נחמה, און מ'קען שוין ארויפגיין א דרגה, און דאס איז די transition. צווישן פאר מנחה און און נאך מנחה. און און יא, און שוין. על כל פנים. וואס? וואלט מען, ניין, אה, איז כפיית המיטה איז מען נישט מחיוב ווייל מען איז נישט מחיוב אין קיין איין מצוות עשה שהאבל מחיוב בו. אזוי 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 איז דער רמבן מחיוב געווען. ס'ווענדט זיך, ס'דא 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 וואס האבן טוען עס אפילו פאר חצות, אין אין די מקורות, שוין אין די ראשונים, איז דא וואס זענען עס תולה אין ענדיגן זאגן קינות, ס'דא וואס זענען עס תולה אין חצות, ס'דא וואס זענען עס תולה אין מנחה. דאס איז דריי אנדערע זמנים, קען זיין אלע דריי זענען אמת, על כל פנים, איז דאס איז די ענין, זאל מען זוכה זיין אז באמת, וואס איז א שאלה? למעשה איז אונז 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 האבן נישט קיין שאלה, ווייל אונז זעמיר אשכנזים, און און כולי האי ואולי ביי מנחה זאל מען לייגן מעגן תפילין, מנהג אשכנז איז געווען אז מען לייגט נישט קיין תפילין תשעה באב בכלל, למעשה לייגט מען תפילין ביי מנחה, אבער די עיקר איז מען דארף מען דארף מיטגיין פארקערט, וואס דו פרעגסט וואס מען האט אויפגעטון מיט די גאנצע שטיקל תורה, טוה ווייטער וואס דו האסט געטון ביז יעצט, אז ערשטנס יעצט פארשטייסטו וואס דא גייט פאר, און צווייטנס אז דו דארפסט מיטגיין מיט די transition, ס'איז דא א געוויסע תהליך, דו דארפסט זיין אפן צו די תהליך, און דו דארפסט מיטגיין מיט דעם, און און אזוי בעצם וועסטו process ן תשעה באב ווי ס'דארף זיין, כל שאינו מתאבל על ירושלים אינו זוכה ויראה בשמחתה. פארקערט, אונז וויל מען מתאבל זיין אויף א ריכטיגע אופן, און מען פארשטייט פארקערט אז ס'איז דא א געוויסע transition פון אנינות, צו אבילות דיום ראשון, צו אבילות דיום שלישי, און ביז מ'איז זוכה באמת צו נחמה, זאל מען אלע זוכה זיין צו די נחמה בקרוב בימינו.